ry'Imana ntabwo rizohera. Turayumvikana oya niwe uzohera. Ijambo ry'Imana ntirizohera, ijambo ry'Imana ntiripfa. Ariko uyu mwanya wova mu mubiri kandi ugiye nabi byoba bibaye oya niwe uzohera. Ijambo ry'Imana ntabwo rizohera. Oya Chete chandere cha Petero wa kabiri. Hallelujah. kabiri ku murongo w'umunani. Rore revase. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Kabonye Mana. Oh, kabonye Mana. Amen. Yanzi amajambo avuga ngo ibyo biyita abavugishwa n'Imana. Ibyo biyita abavugishwa n'iki? Oya. Ijambo rivuze ngo icyo bitwa woba n'abukuri cyangwa niba abandi baguye sema Mana zamuka umugororotsi umva aho yoba muri bo niko ndarondera umugororotsi yoba muri aba bavugishwa sema Mana yagira kabonge njanagira amababaro uko bukeye wiwe umutima we kugira gute kubwo ibikorwa byabo kubera ibikorwa zabo ziki alo mwami Mana arazi gukiza abamubaha gukiza bagira gute twataguye tuvuga gute twataguye kuvuga gute uzi guharura imigongo y'amabati mugabo gufata ijambo nevara badufata ijambo uri muri ba bavugishwa Imana yemera mbega ubwo tubwira abandi natwe twibwira mbega ubwo turahagurutsa abantu natwe ese ko ndamutunze mu nda zose zigira gute
nabonye zigira gute nze nitosore kugira ngo nze gutosora abandi aha kireba mpoti aho harababa haleluya kurinda abagabitanya umviriza ahantu wagushitsa ku munsi w'amateka ya ndahagaritse kuvugishwa sema amen ndahagaritse kugira hano ndabeshe pasi yana nimba mvugitswa mu binyoma wumva ntazohanwa ibihe birebire haleluya nimba mvugishwa mu manyanga mpeza kuvugishwa nkatereta umugabo w'abandi nkajya amapenyi y'abandi nkajya rasiyo y'abandi ubundi mugore karara inzara wumva vrema ntazakubita haleluya hagarara neza gufotore hagarara neza gufotore yoyo hagarara neza gufotore haleluya basi je pastori yabona aba yarandeka cyakora cyikore amen aba yarandeka amen yamamagara iki guhamagara sakabaka ukaba wujuje iki haleluya umva ndakubwire muvyeyi ndaheza ndarangiza kandi ndatobora yaya haleluya ntabwo nza gutokora naka jewe nanje naritokora sema mena ubutumwa bwa mbere ubuherehehe muzi wawe kugira ubujana ahandi haleluya murashavuye murashavuye byabindi ndabivuga zamuka ariko cyane cyane abagenda bakurikira iby'abakameremere kabo bifuza umviriza rero ibihumanya wamuvugishwa uhendwa na wawe unavuye mu ituwarete jewe ndi pastori jewe ndi umukozi w'imana jewe ndazi gusenga imana irambariye ngo ndakujane mu butayu bw'amazi niko imana imbwiye haleluya arakengera abagabo yakugerayo akaba agiye kugufata ku ngufu ibya bindi bikarangira murabe maso tugeze muri cya gihe mwuka wera usesangura ibyanyagajwe muri twebwe sema mena batinya ntibakugwa ku ijambo ntabwo batinya nta nubwo bakugwa ku ijambo ntibahindishwa agashitsi ntabwo bahigishwa agashitsi no gutigita n'abanyacubahiro ariko abamarayika banaho ariko abamarayika haha abo bana inkomezi umviriza haleluya ariko we reka nawe ndakubaza iri jambo rirakugejeje he ijambo numva ari ryo rirakugejeje he ngaho kandi mu ntambuko z'umuhamagaro wanjye ngaho se nyene turajya hehe tubirimo neza ntabwo dutambikije wa wumva byuzuye ese njyewe undebera ubona byuzuye ese ndakurebera ubona byuzuye haleluya oya zamuka zamuka aho nyene amina amena ntacyo batinya ntibakugwa ku ijambo ntibahindishwa agashitsi nta nubwo bagahindishwa agashitsi no gutuka abanyacyubahiro ariko abamarayika naho barusha abo bantu inkomezi nubwo barusha abo bantu inkomezi n'ubushobozi ntibegera abo b'abanyacyubahiro ntabwo babegera na gatoya kuko umwami imana ntibatuka babatuka ariko abo bantu bameze nk'ibikoko nk'ingwe ibikoko bukoko yavuye guterwa no kwicwa batuka batazi kuko bapfuye kuja muzo batagize gute haleluya kuzobahonya nabo kandi nabo ubwabo bizagira gute bizabahonya serera kandi oya ariko muriko muratwumva oya
mwongere uriko uratwumva uratubabarira ariko twasaze imbabazi urabyumva neza ntazo utahura ngo yango mutahuze nagira ngo nitwe tutatahuritse ngo nimuvuga mbere haleluya reka basi reka ndabisobanure neza haleluya birasigurika ngo uyu munsi turi mu muhamagaro wa mwuka wera tukawugendamo nabi tukawuhagararamo nabi tugakora ibyo data atadutumye ngo tumeze nk'ibikoko murahumva se haleluya ababazwe n'ibibi n'izongero z'ubukozi bw'ibibi bwabo bumva ibibi bahimbara haleluya baratayangwa abo n'abamara baganasesebwa wabyumvise haleluya bagasebwa harimo n'agase umviriza uyu munsi batayangishwa n'ibyo bagunze mbere batana zabigirwamana cyane muduhamagare babarozi zabigirwamana babizane ndetse tubiturire mu izina rya Yesu gisangira n'ibyiza haleluya ubusambanyi mbega twebwe turabikora wirinde asukasuka imitima yaba nabwigize gute imitima yanduye ogoreye kwifuza inyungu zabo gusa abana b'ibivume abo ni babana b'ibivume haleluya bataye inzira igororotse barazimiye bakurikira inzira y'abayari y'abaramu mwene biyori umwe yakunze ingero zo kugabitanya ariko ahanwa ubugaba bwiwe hamwe indogoba itazi kuvuga nk'iry'umuntu haleluya ikabuza ibisazi y'umuntu avugishwa n'Imana igakibuza ibisazi yo haleluya ikabuza ibisazi y'umuntu avugishwa n'Imana abona amasohoka kamye kandi n'ibipfumbu bikubabwa n'igihuhuta muriko muranyuma barindirijwe umwiza umuzirikanye barindirije iki bavuga ibitumbaganye mwitangira haleluya icyo bimaze basukasuka abariko baridohora mu bagenda baziye haleluya basukasukisha kwifuza k'umubiri Imana itubabarire cyane abasezerano umwenda abasezerano w'idegevyo badusezeraniye iki bari munezerewe murashavuye dorora haleluya akanabwire y'Imana imanutse ikazana ibirura baca barurirwa baca bahora ariko ndabona bagurano bibizoza oya babwire cyane babwire ngo ariko ubwabo n'abagurano yibigira gute cyanesheje umuntu kiba kimuhinduye kandi cyanesheje umuntu kiba kigize gute nawe kumenya